Etu etia thaka tu etu mote bosti manu. Etia tai gao bhal nai. Aru etia yate ani ase. Etia moi sabole pa ase. Etia ahi ase, etia 6:30 baji te. Aru moi etu tai laga etu video kuri kene hali ase. Etu etia thaka tu etu Ngove bosti manu. Tai first te aha time te duijon uthai kena anishe, cholibo bi napare, hat thing pura helibo napari kena ahishe. Aro yate ahi kena ami khun bi sob phelai dishe hat thing te. Aro enika hoi kena tai massage kuri dishe. Aji 3 din massage kuri dishe. Etia tai tu pura hat thing pura aram pa ase. Etia tu tai aji malis khotom kuri kena he jabole ula ase. Aji 3 din malis kuri dishe. 3 din malis kura time te tai tu pura etu cholibole aram hoi jaise. Aru etia aram hoi kena tai ghor te jabole he ulai jaise. Etu pura moi etu tai laga video kura ase. Apna khan bi sabi.